Jordi sendis sian vojaĝon al mi, kaj mi pensis: "Bone, faru, bonŝancon." Pasinta tagon ili diris al ni: "Ni devas veni en la lagon." Do estis venĝo. Jes. Ĉu vi timas alveni al Barcelono, ĉar ili estas... Jes, kompreneble. Jes. Ah, fakte mi fumas. Forgesi tion. Je avais Jus d'orange. Ah, I need some. Sorry, I need to change it. Exchanger. Ah, il faut un jus d'orange. Non. Ah, c'est pour TikTok. Ah, yeah. Faut échanger, faut échanger. Comment on dit? Comment on dit? Attends, attends. Non, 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 c'est Please. I look my sacoche. Un jeton. Non. Non. Faut que ça ait les mêmes You want the phone, you want the phone, you want the phone. You want my phone? No, no. Necessarily the phone, but something that's worth a little bit more. No, it would have to be at least still closed. My home. Ah. You enter my home. Ah, yes, brother. I don't have, just my phone and my charger. Tiuj junuloj tiom deziris plenumi la interŝanĝon, ke ili eĉ ofertis personon. Change ça. Lui là, avec ça. Estu klare, ke Tejo neniel toleras sklavecon, do Lino devis rifuzi la proponon. Thing is, we don't have a ticket for you, so we can't take you with us. And we need to continue our travels. I don't understand, brother. Ah, merci beaucoup. Mais de rien, j'adore la baguette. De rien. On peut avoir TikTok, TikTok, your TikTok. Yeah, Teo. Ah, jes, fakte vi povas sekvi Tejon ĉe TikTok. Mi sukcese petveturis. Kaj tio daŭris, nu, mi staris sur la vojo preskaŭ 30 minutoj? Jes, preskaŭ duan horon. Sed ni havis ĉion la plej bonan. Ni estas unu paro de ino kaj iĉo, ni aspektas kiel de norda Eŭropo, kaj ni havis signon. Ni estos ie en urbo Trier, kaj de tie ni daŭre petveturos. Fakte la ĉirkaŭaĵoj ĉi tie estas ege belaj. Estas tiom da montoj, mi ŝatas. Do jes, pli bone estas trovi grandan kartonon kaj skribi la nomon de la urbo, kie vi volas iri. Sed ni ne trovis grandan kartonon, do ni havas etan papereton. Eble en iu rubujo. Ni havas Losheim am See, kaj jes, fakte estis pli oportune eliri al Saarbrück, sed ni maltrafis, ĉar ni ankoraŭ ne rigardis sur la mapo en tiu momento. Ĉiukaze estus pli bone, ke vi petvoturu, ke ni petvoturu, ĉar kvar estos tro multe, kaj ni havas grandajn sakojn, do ni ne povas kvarope. Kaj ni devas trovi grandan vojon. Survoje en la trajno ni ne vidis multe da veturilojn sur la vojo, do. Sed ĉiukaze ni vidos. Ni devas trovi la vojon. Nu, tie mi vidas veturilojn. La sorĉa sorto kaj la violaj kateidoj nun devas disiĝi. Sed, fakte, ĉu vi memoras, ke en tiu trajno estis tri teamoj vojaĝante kune? Saluton, ni havas problemo grande. Jes, ni ĵus saltis en la malĝusta stacio. La stacio, kie ni devas salti, estas la antaŭa. Mi pensas, ke ni povas pontveturi por nian stacion. Aŭ rekte al la loko, eble. Tio estas 40 minutoj. Per aŭto? Per aŭto, jes, 40 minutoj. Jes, ni povas provi. Ni povas provi, ni povas provi. Pluvas. Pluvas, jes. Bonege, ĉu ne? Ni havas cinnamon rolls por interŝanĝi. Kaj estas ankaŭ la kakto. Jes, Benedikto. Jes. Ni ne interŝanĝas kakton. Ne. Estas mia amiko. Ajka, unu ege agrabla virino veturigis nin. Ĝis nun sukceso kaj ni esperas, ke tio daŭrigos, ĉu ne? Post kelkaj minutoj la gajnontoj kaj la beluloj alvenos al Treviro, kie ili prenos la lastan trajnon de la itinero. Adamo profitis la tempon en la trajno por cerbumi la surscenigon de la muzikalo La sorto gvidos vin, kiu estis prezentota en la JOKO 2023 en Italio. Julia i Dana. Julia i Dana. Dziś jest Julek, dziś jest Dan. Survoje la partoprenantoj daŭre trovas novajn amikojn. Mi ŝanĝis tion kun poŝtkarto, donis poŝtkarton kaj gajnis ĉi tiun abelon. Jes. Nun ni havas belan abelon. Ne plu estas trajnoj ĝis Weißkirchen, do ni prenas la buson kaj poste verŝajne alia buso kaj Ni ne devis pagi, ni ne devis pagi por laŝi ĉi tiun buson. Ni ankaŭ pripensis petveturi, sed ni trovis la buson kaj nun vidas, kie ni poste estas. Pensas, ke preni la buson estas pli facile, ĉar ĉi tie ne estas tiom multe da aŭtoj. Do finfine la violoj decidis, ke ili ne partoprenos la petveturon kun ni. Ni marŝos ĝis la granda vojo kaj tie ni Ni provos nian ŝancon. Hieraŭ la biciklo ne estis por ni. Eble la petveturado estas por ni. Ne povas esti pli malbone. Do ni ankoraŭ estas en Luksemburgo, ĉar la germana fervojo estas tiom malrapida. Ni diru, ke la sola afero, kiu estas fidinda de la germana trajnsistemo, estas siaj malfruoj. Jam horon pli tro malfrue. Do, kiel vi? Estas en ordo, ni povas vidi pli de Luksemburgo. Ĉiam vidi la pozitivajn flankojn de la afero, ĉu ne? Prave. Kaj ni povos kanti la himnon. La malfruo de la germana trajnsistemo donis al ni bonan ŝancon trovi la plej taŭgan lokon por kanti la luksemburgan himnon. Bedaŭrinde, ni ne jam trovis luksemburganon en Luksemburgo. Ŝajnas. Ege kaŝitaj. Ĉu ekzistas? Ĉu ekzistas? Ĉu eĉ ekzistas luksemburganoj? Se vi estas luksemburgano, anoncu vin. Anoncu vin en la komentoj. Do, ni nun kantos la luksemburgan himnon. Tie, tuj apud ni estas luksemburga flago, kaj estas ege bela verda kamparo en la mezo de la urbo, kaj ni havas instrumenton, tiun ŝaktabulon, por la aldonan poenton. Dum la tuta historio de la mondo, certaj homoj plenumis grandajn krimojn kontraŭ la homaro. Tiu ĉi vojaĝkonkurso ne estas la escepto. Jen la tuta kanto. Diri denove, ke ni ne volas moki la luksemburgan himnon, eĉ se sonas tiel. Ni provis nian plej bonan. Estas honoro por ni kanti la luksemburgan himnon. Multege. Se vi pli bone povas kanti la luksemburgan himnon, bonvolu faru kaj skribu la ligilon al via video en la komentoj, ĉar do mi pensas, ke ni eble ne vere bone kantis ĝin. Do estas problema kanti en lingvo, kiun oni ne parolas. Ja, ankaŭ ĉar mi neniam aŭdis la melodion. Ankaŭ ĉi-foje ne, ĉar estis iom laŭte ĉi tie. Ni fakte, ni ne bezonus fari ĝin, se estus veraj luksemburganoj por fari ĝin, sed ĉar neniu ekzistas, iu devas transpreni tiun pezan taskon. Ja, ni decidis, ke estos ni ĉi-foje. Ja. Bone, bone. Do, ĝis la revido. Estas bela. Vidu, Adamo, estas ege bela. Wow. Estas ege bela. Fakte, ĉi tie aspektas iomete svislande, mi dirus. Ĉu vi ankaŭ ne pensas? Sed la montoj estas tro malaltaj. Sed iomete svislandas. Mi volas naĝi en la lago. Ni nun iras al ejo, kiun Fajro konsideras bone por preni petveturon. Okej, ni iras. Kaj ni havas tempo, ni havas 2 horoj kaj 30 minutoj. Okej, jes. Jes. Certe. Certe, jes. Bone. Certe. Do, mi filmas nun, ĉar ni havas preskaŭ esperantaĵon. Ni havas stelon, sed ne kvinpinta stelo, kaj la dato ankaŭ ne kongruas, sed preskaŭ. Estas la preskaŭeco de la vivo. Mi pensas, ke ĝi bone rezumas nian kurson ĝis nun, jes. Ni ege malsatas, do jen nia posttagmanĝo. Tiu tortilja kun iom da viando, fromaĝaĵo, fromaĝaĵo, tomatetoj kaj manĝirdito. La petveturado jam komencis survoje ĝis la grandan vojon. Eble ni devintus preni la buson, sed nun ni havas aventuron, ĉu ne? Ni volas aventuron. Bonan apetiton, ni manĝetas kaj strategumas nun. Restas 1 horo kaj duona, ĉar estas la 5-a kaj ni devos esti tie je la 6-a. Sed ni ankaŭ havas defion. por fari. Jes, ni jam havas planon, sed ni ne havas emon fari la defion. Ni ne tiom ŝatas la defion. Ne estas sufiĉe da tempo, se vi petveturas. Ni planas fari la defion surloke antaŭ ni eniras al la industrio. Jes, ĉar ni devas fari ĝin antaŭ ni eniras tie. Do fine ni trovis la bonan vojon. Petveturado komencas. Restas malpli ol 2 horojn por atingi la novan ejon. Se ni ne alvenas ĝustatempe, ni ne havos manĝon kaj ni havos punon. Ugne, nice to meet you. We're Esperanto travelers. We're traveling. Fajremo estis ege bonŝancaj, kaj post nur 10 minutoj ili sukcesis esti veturigitaj. Bone, ni petveturas nun. Ni saltis en la malĝusta stacio. Jes. Kaj nun ni petveturas kun Mohamed. Mohamed. Mohamed, jes. Okej. Kiu ne volas aperi en la video, do. Mohamed haltas por us, por tie. Por ni. Estas pluva. Ah, jes, estas pluva. Kaj li kunportos nin al la ejo, al kiu ni devas alveni. Jes. Do ni estas bonŝancaj. Jes, ni estas bonŝancaj. Ja, bone, bone. Bonege. La buso estos en 12 minutoj por iri al Weißkirchen. Do ni provos petveturi dum 12 minutoj kaj poste eble ni iros al Weißkirchen. La homoj, mi pensas, ke ili ne vere volas preni nin en ilia veturilo, ĉar ili pensas, ho, ili povas simple preni la buson. Ni havas almenaŭ la buson post 10 minutojn. Nia celo nun estas Zerf. Do restas ne tiom multe da tempo. Ho, mi ĵus vidis, ke veturilo ŝtopis, haltis tien. Ĝis, ĝis. Ni estas en la lasta buso. Ni esperas, ke eble verŝajne ni povus esti la unuaj aŭ eble duaj aŭ triaj. Tie ni ricevas poentojn, kiujn ni bezonas. Do nun ni estas en Trier, en Germanio. Ni staras sur germana tereno, kiel vi sentas? Ho, ni devas tuŝi, tuŝi, tuŝi. Ho. Do al 11, ĉu ne? Kajo 11? 11 Sud, fakte, jes. Do mi estas kun Michael, nia unua petveturanto. Petveturanto. Kaj li havas interesan vivon, li vojaĝis al Irlando kaj li eĉ havas muzikbendon. Do you agree being on record? Yes, I agree. Yes. So do you want to tell us more about maybe your music or your travel or... Yes. About my music. So I've been playing in bands since 11 years from now. I've also played in a jazz band once and in a cover band and a metalcore band, a hardcore band, and with them I traveled around. I'm not sure, we played in Finland, in Czech Republic, in France and in the Netherlands. Kio okazas ĉi tie? Saluton. Oni ĵus finis filmi kaj subite aperas hazardaj esperantistoj. Wow. Antaŭe tri teamoj devis disiĝi, kaj nun aliaj tri teamoj kuniĝas. Do ni nun provas ŝanĝi la oranĝsukon al io alia, kaj oni ofertis al ni deodoranton. Jes, mi pensas, ke tio enordas. Oh, danke. Esperanto. Esperanto ist eine Plansprache, die sich im 19. Jahrhundert in Polen jemand ausgedacht hat, mit dem Ziel, so Weltsprache zu sein, so wie jetzt Englisch das vielleicht ist. Genau. Hat wohl nicht so gut funktioniert, ne? Naja, der Witz ist halt, Esperanto ist leichter zu lernen. Und das ist der riesige Vorteil. Also, man kann darüber halt jede Menge, also Leute kennenlernen. Also zum Beispiel, keine Ahnung, hier David kommt aus Frankreich, die kommt aus Frankreich, Digga, kommt aus. Warte, Katalonien meinte ich, Barcelona. Aber das ist halt auch so krass. Bei Esperanto, da vergisst man auch direkt die Ländergrenzen, wer woher herkommt. Das spielt alles keine Rolle mehr. Nee, nur wir beide. Genau, er spricht Katalan und Spanisch, die beiden sprechen. Cool, die verstehen uns gar nicht. Ja, genau. Ili parolas pri vi. Nach Weißkirchen. Tre malagrabla. Fahrt ihr einfach komplett durch Deutschland, oder? Nee, wir sind heute in Rotterdam gestartet. Wir fahren heute bis Weißkirchen, dann fahren wir weiter nach Lyon. Dijon. Dijon erst, Dijon, Lyon, dann Lyon, Toulouse, Toulouse, Barcelona. Krass. Ja, viel Spaß euch. Jo, danke. Und danke fürs Deo. Warte, kann es sein, dass es leer ist? Nein. Weil dann, Bitte? Tejo Esperanto. Aber erst TEJO, das ist die Welt-Esperanto-Jugend. Oh. Ja, wir können das so untertiteln oder so, oder? Also, ja, nicht wir, aber ja, Benji macht das dann. Benji, ne? Benji untertitelt das schon. Unser Polyglotten aus Costa Rica. So, ja, dann okay. Viel Spaß. Bone. Malsukcesa dua petveturado, sed ni iras al pli bona loko eble. Jen nia ŝildo, eble ĝi ne estas tro komprenebla. Fajremo, la Sorĉa Sorto kaj la Violaj Kateidoj alproksimiĝas al Weißkirchen. Iu ajn el ili povus alveni unue. Before I started playing in bands, I loved traveling around the world. So I went with my best friend to Ireland, we went to Peru and to Vietnam. Okay, that's a big trip. Yeah. La ceteraj teamoj bedaŭrinde jam ne plu havas ŝancon. Jes, mi tute komprenis nenion pri la germana, do estis laboro de miaj teamamoj. Jes, estis amuze fakte, kiam li povis klarigi, ja, ni venas de ĉiuj diversaj landoj, ekzemple li, David, venas de Francio. De Francio. Preskaŭ. Estas pli bona ol diri, ke vi estas de Hispanio. Mi preferas ne diri ion ajn publike, sed jes. And then we started making music together, and we just find out that we can combine making music and traveling around the world. So now I'm just doing the music thing. All right. Just because I also have a daughter that's 6 year old, and I don't want to be that far away for a long time. So yeah, that's basically And your band is called? My band is called The End is Fancy. Wow, I love that. Jes, dankon, Mikael. First one. Okay. For you. So that's for you. And then we'll have to, Film the yes, you can film them. So we will also give them to random people. So and we will explain the story. Maybe you will have a new fan. Yes. Ni nun estas survoje al la junulargastejo. Unu teamo jam estas tie, sed mi pensas, ke ni povintus esti la duaj. Estas tre ĉarme ĉi tie. Jes, mi ŝategas tie bela urbeto. Do, ni estas en Frankfurto, la ekonomia ĉefurbo de Eŭropa Unio. Nur 10 minutoj por iomete ne turistumi Frankfurt, sed eble viziti ion. Ni alvenis antaŭ la organizantoj, kaj jes, tio kompreneble ni volas negocii poentojn, ĉar hieraŭ ni estis iomete malfruaj, sed hodiaŭ ni alvenis kaj ni estis tute solaj ankoraŭ. Jes, soleco estas temo en nia vivo. Ĉio komencas iri bonege. Neniu estas tie por diri, ke jes, por gratuli nin. Saluton, ni estas. Saluton, ni ĵus alvenis. Jes. Kaj la vojaĝo estis tre bona. La ulo pasas nun tie. Kaj li donacis al ni ĉi tion, kiu estas islamaj religioj, ĉu ne? Jes. Kaj li diris, ke tio ĝenerale montras, ke vi parolas la araban. La nomo de la homo estas Mahomed. Kaj ĉi tio estas misbah. Jes. Ĉu ne? Ĉi tio estas la unua fojo, kiam mi petveturas tiumaniere. Por mi ne, kaj por vi jes? Jes. Jes, bonfarta. Kaj jes, ni estas en vian loĝon. Bone. Bone, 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 bone. Dankon, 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 Mahomed, dankon. Ni nun ekveturas al Weißkirchen. Ni prenis la ĝustan trajnon en la ĝusta tempo kaj ni ne povis viziti nenion. Ni foriris de la stacidomo, sed preskaŭ nenion vidis, kaj nun ni estas vojaĝante. Jordi kaj Jaime alproksimiĝas. Tamen estas unu granda problemo. En Germanio ekzistas pli ol unu Weißkirchen. Kaj eble vi memoras, kion Severia jam diris antaŭe. Weißkirchen estas en okcidenta Germanio, ĉirkaŭ la landlimo de Luksemburgo. La cela loko troviĝas okcidente en Germanio, en Sarlando, ne en Hesio kaj tute ne apud Frankfurto. Ah, kial oni pretigas la aferojn ekzakte por eviti problemojn, se poste la homoj ne legas viajn mesaĝojn? Kial? Li legis, sed simple metis Weißkirchen kaj Ni demandus, ĉu vere li legis, kaj ni vidos. Estas la unua ligilo. Ĉi tie, la ligilo en Google Maps, ĉiuj lokoj. Vi havas ilin fiksitaj, vi ne devas serĉi. Se vi ankoraŭ ne komprenas, ni parolas pri teamo JoJo. Weiskirchen estas Weiskirchen, kiu ne estas apud Frankfurto. Estas en Saarland, kaj ili havas la adreson de la loko. Almenaŭ ni ne estas la lastaj. Lino ŝajnas esti la ununura, kiu zorgas pri ili. Kie ili dormos? Pensas, ke Carlos aĉetos por ili iun Airbnb en Frankfurto, ĉu ne? Do, ŝajne, ĉu estas la grupo? Ŝajne Jordi kaj Jaime estis en la malĝusta Weiskirchen. Mi jam suspektis, ke io tia povus okazi. Estas kiel 3/4 Weiskirchen en Germanio, do. Rakontu vi iomete, vi sciis pri Tatutata, Jes. ne? Do vi lasis ilin Jes. Ni sciis en la mateno. Kiel ĝojas iri kun germanoj. Kio? Do, ni parolis kun Jordi kaj Jaime, kaj ili volas iri al tiu Weiskirchen. Ĉu ni diru al ili, ke ne estas la Weiskirchen, estas alia Weiskirchen en Frankfurto aŭ apud Frankfurt? Mi ne scias, ĉu vi memoras, kiam Jordi diris al ni, ke ni devas eniri la lagon por iri al la tunelo. Ebleco por hodiaŭ estus ne vojaĝi kun ili, ne diri al ili, ke ili ne scias, kie estas la ĝusta Weiskirchen, kaj ili irus al Frankfurto anstataŭ, kaj ni vidus, kio okazus. Amuza ideo, ĉu ne? Tuj poste, la gajnontoj sendis tiun ĉi filmeton al la telegrama grupo. Do, kio okazas, kie ni estas? Do, ni volis esti en Bruselo kun Jordi kaj Jaime, sed mi havas problemon kun mia Interrail. Do, Jordi kaj Jaime foriros sen ni. Sed ili ne scias, ke ili volas iri al alia Weiskirchen, kiu estas apud Frankfurto, sed ili pensas, ke estas la ĝusta. Tute ne. Do la demando estas, ĉu ni diru tion al ili. Ni pensas, ke ne. Ni estas nun en la trajno al Utrechto kun Rafał kaj Adi, kaj Kio okazos? Ĉu ili estos en la bona stacidomo aŭ en la malbona? Neniu scias. Ni vidos poste. Kaj por tiuj, kiuj ne scipovas la hispanan, nu, ni diru, ke tiuj ne estas afablaj vortoj. Do, ŝajnas, ke Jordi kaj Jaime povis eviti tiun eraron, se ili estintus kune kun Adam kaj Kato. Kiu sciis, ke ili iris ne al la justa loko? Estas dirite, vi ne rajtas malhelpi ilin, sed vi ne devas helpi ilin, do jes. Mi ne dubas, ke Jordi kaj Jaime pensis, ke ili havas la bonan planon, kaj diris: "Ho, ni ne diru al ili, ke ili iras." Tio estas ege bona, ke ili Mi memoras, kiam iu rekomendis iri en la malĝusta direkto al iu tunelo, do, venĝo. Ho, venĝo. Tio daŭros la tutan sezonon, ĉu ne? Aŭ en la malbona. Neniu scias. Do, ni vidos poste. Kia malafabla. Ho, ili metis la videon. Ni lernis germanan himnon. Nun ni renkontis Lino, Michael kaj David. Kaj mi ne scias kial, sed ili ludas ŝakojn. Jes. Li verŝajne ne scias, ke post 10 minutoj ni eliras. Ni ludas rapidŝakon. Tie estas nia horloĝo kaj ni ludas 2 plus 1. Jes. Bonege. Ege amuze. Ni nun estas en la junulargastejo. Ni pensis, ke ni estas la duaj, sed kiam ni alvenis ĉi tie, ni rimarkis, ke unu pli teamo estas ĉi tie. Organizantoj ne ĉeestas ankoraŭ. Vi certe jam vin demandis, kio estas Bierknabo. Kaj nun mi montras al vi, kio estas Bierknabo, kaj ni komencas per tri afablaj vortoj, kiun nun la konkursantoj diros pri unu la alian. Je via sano. Je via germaneco. Kaj nun ili provas rapide trinki la bieron, tiom rapide kiel eblas. Ho, ŝajnas, ke Michaelo iom pli rapidas ol David. Kaj nun temas pri la homo, kiu unue metis la glason sur la tablo, kaj ŝajne Michaelo venkis. Ili donas la manon al unu la alian. Kaj jen la fino. Tio estas Bierknabo, bonega germana kulturero, kaj provu ĝin, aŭ ne. Unu, du, tri. Vivo de petveturado. Ege plaĉas. Ni iomete malsukcesis ĉi-foje. Ni prenis buson, sed ĝi ŝajne vojaĝis en alia itinero ol ni pensis, do Google montris al ni malĝuste. Kaj nun ni simple iras kaj petveturas. Jam estas la tempo, kiam ni devus esti en la cela loko. Jes, jam tro longe ni estas en tiu ĉi urbo. Mi volas forveturi de ĉi tie, sed homoj tute ne komunikas kun ni. Karaj italoj, ni estas en Germanio kaj ni malsatas, do kompreneble ni manĝos pizza. Saluton al Giovanni. Saluton al Giovanni, saluton al la LEI-estrarojn. Ni vidos vin baldaŭ. La plej bona pizza en la mondo. Nekredeble. Do, ni nun iras al eĉ alia loko. Al pli bona petveturloko. Se ni atingus Zerf, tiam restus nur 10 kilometroj ĝis Weißkirchen. Kio signifas 2 horoj de promenado. Ni daŭre malfruiĝos, tute ne gravas al ni. Se ni ne havus tiun tranoktadon, ni jam tranoktus ie ĉi tie ĉirkaŭ la rivero. Sed nu ni devas atingi Weißkirchen. Kio estas tie interese? Esperantista? Esperantista, jes. Do, kion vi pensas pri ananaso sur pico? Estas bongustega. Kutime malfacilas trovi picon kun ananaso, sed sen viando, sed la ananaso sur pico bongustega aperas. Bonege. Kaj vi, kion pensas vi pri ananaso sur pico? Mi pensas, ke italoj estas ege maltoleremaj por picoj. Mi pensas, ke ananaso sur pico povas esti kaj estas ege bona. Bone, ĉu vi scias, ke nia buso jam foriras en 3 minutoj? Do. Fek, fakte, tio estas nia feka buso! Kiel, tiu ĉi? Tiu ĉi! Ho, jen aŭto. Ho, ho, ho. Ĉu, ho, fek. Bone. Ni estas revenante el Frankfurto, ĉar ni iris al alia Weißkirchen. Ni preskaŭ organizis la vojaĝo kun Kato kaj Adam, kaj kiel povas vidi, Adam kaj Kato indikis nin, fakte ne, ili nur simple ne diris, ke ni ne estis en la bona vojo, ĉar estas miloj da Weißkirchen en Germanio. Ĝi ne estis eraro, ni nur volis Ah, je, ne, ne, ne. viziti Franko. Ĝi ne estis eraro. Ni tute fajfis pri la vespermanĝo. Ni jam havas vespermanĝon ĉi tie. Ĝi estis tre bela urbo. Jes. Do, vidu, li vespermanĝas. Ni tre ŝatis ĝin. Jes. Kaj tiam ni revenos nun. Kaj ni estas 3 horoj de vojaĝo irante al Weißkirchen en Saarland, ne en Hessen. Do, bone, ne gravas. Kiam Kato kaj Adam iros al Barcelono, ili jam havos problemoj tie. Ili nur devas zorgi pri kio okazos, kiam ili alvenos al Barcelono. Ni parolos tie. La pico-manĝantoj prenis la buson senprobleme, kaj daŭre manĝas la picon. Vi povas vidi, ke estas nur malpermesita kun manĝiloj. Ankoraŭ unu sukcesa petveturado. Ni tenis la ŝildon al Zerf. Tamen ili vojaĝigos nin al Weißkirchen. Kia sukces! Ni estas en la junulargastejo, kie ni devas esti. Tiuj ĉi homoj, kiuj ĵus prenis nin, ili vidis nin kaj poste revenis por ni. Sed ili veturigis nin ĝis la ekzakta loko. Jes, Weißkirchen. Kaj eĉ donis al ni monon. La Bierknaboj kaj kompanio haltis en ankoraŭ alia picejo, kaj nun atendas la lastan buson, kiu alvenigos ilin al Weißkirchen. Ni bezonas tablon, ni uzu tiun tablon. Kiu fakte konkursos? Vi diris. Ja, bone. Do, ni... Dum ili atendas, Kato kaj Adrian ludas la fifaman drinkludon de la Bierknaboj. Tostas, kaj kiam la glasoj metas, la konkurso komencas, kaj vi devas komenci drinki. Ek? Kaj ek. Estas ege malvarma. Wow, jes. Tio ege. Gratulon, kara, gratulon. Yeah. Wow. Estas nuloj. Nuloj, okej. Estas tre bone. Momento. Bone, bone. Kelkaj bieroj poste, la gajnontoj, la bierknaboj kaj la beluloj alvenis al la junulargastejo. Ĉu ekzistas ankoraŭ vespermanĝo? Vi povas demandi, vi esti povas la germanan. Bonvenon al ĉiuj! Kompreneble, Jojo estis la lastaj alvenintoj. La tago por ili finiĝis ne tiom kontentige, sed se ni vidas la brilan flankon, ili spertis ege belan vojaĝon, kaj kiel venĝo ili nun provas konvinki Kato pri la fakto, ke Belgio ne vere ekzistas. Vere ekzistas Belgio. Mi pensas, ke ekzistas Valonio kaj Fremdeblujo. Belgio estas la gepatroj. Jes. Mi pensas Belgio, kio estas Belgio? Tio estas ĉio ĝis nun. Memoru ŝati... Ah, ne, fakte ne. Fakte ankoraŭ ne estas la fino, ĉar ankoraŭ mankas io. Ni alvenis al la fino de la dua tago kaj nun nova tago komenciĝas. Antaŭ 136 jaroj publikiĝis la unua libro verkita de iu doktoro Esperanto, kaj tiel naskiĝis lingvo kun la promeso ŝanĝi la mondon. Kaj nun ĉiuj ricevis iun tekston, kiun vi povas kanti. Krom tiu grava momento por ni ĉiuj, ĉi-foje ni ankaŭ festas alian gravan okazaĵon. Vi povas decidi ĉion krom venki la vojaĝkonkurson. Travivi ĝin. Eble tio estas tro. Ni ĵus gratulis Sophie kaj Jentel. Ni deziris feliĉan naskiĝtagon al ambaŭ de ili kaj estis tre amuza. Ni havis la kukon kaj kandelojn kaj ni donacis pinglojn kaj poste ni dancis la bambon. Do jen tio. Kaj nun vi montras la bambon. Kaj la kukon. Aŭ ja, ja. Jen la poentaro. Al la supro iris fajremo, kaj la Sorĉa Sorto forlasis la lastan pozicion. La Komplotema kaj la Mokita Teamo kundividas la malsupron de la tabulo. Memoru spekti la skeĉojn kaj voĉdoni la plej amuzajn. Do, dankon por aŭskulti. Se vi ŝatis nian kantadon, ŝatu tiun filmon, abonu nian kanalon, diskonigu la filmon kaj skribu viajn komentojn ĉi-sube. Manĝu kukon, drinku bieron kaj ne forgesu atente kontroli plurfoje vian itineron. Ĝis la venonta!